za yinda bo muko minenya zote khudi dialo ite shuzala nama ite tizamagana inya khudi dialo inya amma mine bebema muko yanyi environment bema ngalo inya zolebe munnek ko be sawa chuma ko mi inya yipyu ni shamate itasikwa mugo lalo zoti pawati francinya laudato si bema minya tsuku tsusunye muko yanyi tsuku tsusunye topotma ye shatalo kokwa dama alishitela bema dazulu ni le yiwuti shimanya zo hingama mine tamate alibidala pamata zalo ni le be yile zo ta tuwa ketalo zo mya safosa zo tsolo kwa ashimwala anu tama mashushe chalama anu tama mashushe ija majolama ija kalima chalama teleshe dojola dialo ashipudungala bema zo duzanyile zo tsucha he zo tsucha kwe zo tsucha amma miya tamata zo alibiji diala bema zo duzanyile basinye tipawatinya zo te shawaketalo za nishi de shimanya wusale chitama miya tamanya ituju ashingala bema zo te muglato wusanya miya ta jete adabe iwate yuzana mabu minatamate iza yido nama kwashna ma nilu nama yile zo tagalo kulni zonya tamate zo tsucha bugale zo hinko subugale yuyata zonya telebe mikote pyaso mikote byale tsaso pilamate yile kumagatalo tsanya zo myane mache zo nimane kokwa zo zaloma sumatsa zalu dole kwa tso hwama tjubanya telebe zo nima myane makwabe mikonya byale dialo sejsemi mui dialo juda jemi mui dialo zo zakwa dokwa ma sumatsa zonya telebe kwama yema pudu zonya telebe bialita mata zo lumalo tsaiti shimanya tipawatinya zo te temata zo alibe yinala bama zaku mukatalo zo timuti shikwa tiaso timuti shikwa mayu tiaso teleshela zo ajinya tamabu itu ju tamaku senye tele yinakalo pezo te bamugala dialo yimo tamanya telebe nyukota nyilo kwa shamanya zo yitsi zamale mutsa zo hati ju ngami telebe shawamelo be batalo ashipudungala fakudebe minatama mikotumanya khaji matama lebe hanga mi zotama zonyilo kwa shama kwa be minatama nyilo kwa shama kwa be hayo chemi melo be ile zotaba mugalalo kulenye topotuma kwa drama zotolo shikwa ashidanga alebe phyanga malonyi nama be sai wusale zota nilu kwa shina gretama tsai zumnyanne ma kwa be phulama chojama henni kwa alibe mikotumate minatamate nichilana ma shalana ma yangmo pemate tipawati le nzote kuma gatalo kuriniti na kwanya zo cholo chishe kwa zo mama minata ninyama chishe imagana ma be chatu jilla ayusta samo